Ssalamu ɛlikum aytma d suytma. Tmennix in ca Llah iri aqa-kenniw mliḥ. Lɛid mubarek saɛid in ca Llah. Mebruk rɛwacar-nwem in ca Llah. Ad xakum iɛdu in ca Llah s ṣṣeḥḥet d rehna marra, tudart. Ɛafakum, cukran, barak Llahu fikum. Marra yinni da yi-idɛmen, marra yinni iggin j'aime, yinni iggin commentaire. Cukran, cukran, barak Llahu fikum. Ɛafakum aṭṭas. Bismillah, kumaṣix gaṭu-ya taṣebḥant, tecna s waṭṭas. Wenni umi teɛjib gaṭu n tini. Ggix tnayen tmeǧǧarin n tḥellucin, rkas n ssekkar, cwit n jemreḥ, rkas n zzect, cwit n vanille, mara ɣar-cent wenni n ssekkar, ggent wenni n ssekkar. Ad xelṭex mliḥ. Gaṭu tehwen a tiḥramin, iqtiṣadi, mara ɣar-cent déjà tini. Cwit n jemreḥ. Ggix tnayen tɣenjayin n uceffay, tnayen tɣenjayin n mayzina. Ict cix-tent g ssuffa n gaṭu di 8 gram. Ad xelṭex mliḥ. Ggix drus a tiḥramin, mara xsent ad ggent aṭṭas dublint la recette. Ggix 250 gram n farina ḥtta 260 gram, ça dépend a tiḥramin farina ma tess nix lla. Ixeṣṣ ad tiri la pâte comme la pâte sablée. Ɣari azyen n kilu n tini, ijj n 30 gram n zzebda tefsi, cwit n waman n zzhar, nix fleur d'oranger, ict tɣenjact tameẓyant n jqirfa, ad xelṭex mliḥ, ict tnayen tɣenjayin n, bac as-qqaren, sésame, ict tnayen tɣenjayin n ǧǧuz, iqqar ǧiǧa ɣari, yerreẓ, mara ɣar-cent tqahwit, nix arezzun teggent illa jnejlan waha, nix ur as-teggent ca, ɛla ḥsab mec tarezzunt. Ad t-ggex d les boudins, nix d liḥerbuc, ur ssix mec as-neqqar s tmaziɣt. Ad ggex les boudins amyin. Bac ad yeɛdel, t-ggex d les doigts, mec as-qqaren, d iḍuḍan n tini. Ad t-ssijuɛex amyin. Ad t-swejdex marra. Voilà, qa-cent swejdex-t qaɛ amyin kif kif, kksex-t. Ad qarsex tarbust-nni ggix n uɣrum. Swejdex. Ixeṣṣ ad teggent tazdat, ad ɣari das ijj n centime. Ad qarsex ɛla ḥsab ijj n centime. Ad t-ssijuɛex s win zi tqarasen. Tcarikex dikcent gaṭu taṣebḥant a tiḥramin, in ca Llah ad cent-teɛjeb. Aqa-cent. Ṣafi, ggix-t, qessex-t. Ad qessex amyin bac ad d-tas nican. Voilà, win as-ɛawdex membeɛd, maɛlic. Ad ctix ijj uḥerbuc n tini, ura boudin, ura mec as-qqaren. Ad t-ggex amyin. Ad t-sɛawnex s rciɣ-ḍin bac ad yi-iɛawen ḥit iresseq cwit. Ad t-ssijuɛex amyin. Ad qessex. Nɛar tilifun-nni tegga-yi tfawt, ur ssix mayemmi tebder-iyi tfawt weḥd-s. Ṣafi, ad t-ggex amyin d iḥerbucen. Kur twara ḥas kksex tfawt i tilifun, yettɛaqab-iyi-d, itarra-yi-d automatique, ur ssix mayemmi. Ṣafi, aqa-cent a tiḥramin-nneɣ, ad t-ggex amyin d tiḥerbucin timeẓyanin. Gaṭu-ya n ṣṣbeḥ i watay. Ṣafi, aqa-cent. Ad ṭṭfex ɛawed ijj uḥerbuc amyin, ad s-t-ggex ɣar daxer. Ad xas-ggex la pâte. Voilà, tehwen deɣya, deɣya tkemmer. Ṣafi, ad t-ssijuɛex plan de travail ḥsen, ḥit teɛjeb-iyi ad t-ssijuɛex amyin x ṭṭabra mebra rciɣ, bac ad yeɛdel. Ad qessex d iḥerbucen d imeẓyanen bac ad yeɛdel, membeɛd ad t-sseɛdux d jnejlan. Ṣafi, ad kemmrex cwit, teqqim-ayi drust-nni i tceṭṭan amenni. Qarsex-t ɛawed, ad kemmrex iḥerbucen-nni ɣari qqimen n tini. Voilà, ad ssijuɛex cwit tiḥerbucin n tini, nix n boudin. Voilà, ad ssijuɛex amyin, ad as-tkacix yina tini-nni. Ad t-ɛedrex marra amyin. Voilà, twarant. Deɣya tehwen. Ṣafi. Ad tt-ssijɛex amyin marra, ḥit tini yeqqim d tameggarut, ṣafi. Aqa-cent tini tameggarut teqqim-ayi. Voilà. Ṣafi, ad ctiɣ cwiṭ n jnejlan a tiḥramin, ɣari jnejlan wa yurif ca, jnejlan ɛadi. Wa yurif ca. A xas ggex ict n tɣenjayin n tamment, ɛla ḥsab tnayen, tlata, ɛla ḥsab cḥar tgint n jnejlan. Ixeṣṣ ad yiri yuf cwiṭ s tammentin, cwiṭ warin, tammentin ja ggiɣ-tent, tammentin tiggi Znabiya. Ṣafi, ggiɣ-t dayes, ad as-t-ssufɣex marra. Men beɛd, ad ctiɣ, mec as-qqan, les boudins-nni, niɣ iḥerbucen-nni, ad asen-t-ssekkex amyin, ad t-ɣ-d-cfex zzayes. Ad t-ɣ-d-cfex marra amyin, ad t-ssijwax, xas tɛemmadex amyin, la même temps ad t-ssegwax, ḥetta ad t-ssirdex marra. Voilà, ad ctiɣ wenni ad as-ggex kif kif. Ad t-ssijwax dayes amyin, men beɛd ad t-ssijwax cwiṭ, bac ad yas ayenni d jjad, ur t-ggex d imuzzuɛen aṭas, ggex d moyen, d izdaden cwiṭ. Voilà. Ṣafi. Aqa-cent a tiḥramin akis qqimex amyin ɛawed ḥetta as-kemmrex marra. Ḥit ggiɣ ijj n quantité tameẓyant. Ḥit wa ɣari tiri bu lweqt, ad t-ggex s uzirta, mi t-kksex remɣabt, ad t-ssiɣ reqcuḥ, wani remɣab ɛadi t-ggex cwiṭ n gâteau ɣa tmeddit. Ḥit labudda ɛada-nni n gâteau xeṣṣax ad t-negg ɣa rɛid, nnumex teggex-t, ixeṣṣ-ayi ad t-ggex. Ṣafi, ad tcarikex-t-id dikicent a tiḥramin-nneɣ. Ruxa ad ḥesbex amyin ijj n trata iḍuḍan, ad qessex. Ɛla ḥsab mecḥar i tarzunt ad teggent, ma d timeqqranin, niɣ timeẓyanin. Nec ggiɣ ɛla ḥsab amyin trata iḍuḍan. Ṣafi, kur trata iḍuḍan, ad qessex. Tusa-yi-d ayenni d jjad, ur ǧi bu tameqqrant, ur ǧi bu tameẓyant. Voilà. Afaran aqa sseḥmix-t a tiḥramin. Men beɛd ad t-id-ssawix ɣa 170, 160, ḥit ijer. Bac ad as-jjex gâteau-yin ad tecti lkulur-nnes doré cwiya cwiya xas. Tura tmci tusa, ma ca Llah, tusa-d teṣbeḥ. Ṣafi, aqa-cent a tiḥramin ggiɣ-t g ufaran, kksex-t-id. Ad t-jjex amyin ɛadi, wa xas teggex ni ccikula, ni sskeṛ, ni walu, ad t-jjex simple ɛadi amyin. Ttas-d taṣebḥant, gâteau n sésame. Aqa-cent ṣafi tumma. Tmennix in ca Llah aytma suytma ad akum-teɛjeb. Mara teɛjeb-akum, wa tettum ca jjem-ayi j'aime. Niɣ j'aime pas ɛawed mara wa kum-teɛjib. Jjem-ayi ijj n commentaire d ameẓyan mec ma yegga bac ad ssnex ra teɛdum-d di vidéo teẓrim, texẓam mec yegga, twarim mec tegga ɣa daxel, ma ca Llah, tusa-d teṣbeḥ. Twarim tusa-d teṣbeḥ, nɣa nj ɛid in ca Llah ig watay. Tmennix in ca Llah tɛidem marra s ṣṣeḥḥet d rehna aytma suytma. Tmennix ar iɛjeb-akum vidéo-inu, a wem-inix ar dewra nneɣni in ca Llah. Beslama.